谢谢。Короче, если я не выживу, то родители, я вас люблю. А, сука! Куда? Куда, муха? Давай, жесть, бери! Сука! Бери, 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 бери! Голову прими, голову! Тате, тате, джинс! Жүргәс, отыр замесін. Тоқтат! Тоқтат, бе! Тоқтат! Алып кет, әйелді, алып кет! Снарядтарды қарасаңызшы шығар. Қаш, қаш, қаш! Ар шарлы бадыр. Шықпа, Айгүл, шықпа. Пиздец болады нәрсіндер. Жылап жүрген бір қалып. Машиналар бәр, адам алатын жоқ, қашып атып бәр. Такси тоқтатып тұрған бір өлі. Астағфирулла, Аллах, сақтай бер Аллах. Ла илаха илляллах, Мұхаммед расулуллах. Ла илаха илляллах, Мұхаммед расулуллах. Сақтай бер, сақтай бер, сақтай бер. Қош, қош. Бала шағасын. Арқалап жүрген бір балдар, адамдар. Кетіп қолып таста, тоқта. Кет, кет, кет. Астағфирулла.